«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Перевозчик. Ташыусы. Уфимский перевозчик. Өфө ташыусыһы. Уфимский перевозчик. Өфө ташыусыһы. Уфимский перевозчик снял часть автобусов с 272 маршрута. Өфөнөң 272 маршрут ташыусыһы ҡайһы бер автобустарын юлдан алған. Уфимский перевозчик снял часть автобусов с 272 маршрута. Өфөнөң 272 маршрут ташыусыһы ҡайһы бер автобустарын юлдан алған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».